Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Da chi'n barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Mae yna rywun y dylai pob un ohono ni fynd i weld bob chwe mis yn ddi-ffael. Ydych chi'n gwybod am bwy dwi'n sôn? Cliw i chi. Mae'r person yma yn gofalu am yn dannedd ni. Ia, dyna chi, y deintydd. A dydy anifeiliaid byd cyw ddim gwahanol. Maen nhw mynd i weld y deintydd ddwywaith y flwyddyn hefyd. Ond y tro dwytha athyn nhw, roedd na un anifal bach nad oedd eisiau mynd o gwbl. Dewch bawb! Mae'n amser mynd! Dywedodd Cyw yn sionc wrth ei ffrindiau. Dydan ni ddim eisiau bod yn hwyr i'r apwyntiad. Brysiodd pawb i wneud eu hunan yn barod. Pawb hynny yw, heblaw am Bolgi. Rhyngtho chi a fi. Roedd Bolgi'n poeni braidd. Da chi'n gweld, roedd Bolgi yn hoff iawn o dda da, neu losin. ychydig yn rhy hoff deud gwir. A weithiau, dim ond weithiau, roedd o'n anghofio brwsio'i ddannedd cyn mynd i'r gwely. Felly, roedd ofn arno bod ei ddannedd yn dechrau pydru a bydda'r deintydd yn deud y drefn wrtho. Yym, dwi ddim yn meddwl o dof i weld y deintydd tro 'ma, mentrodd Bolgi wrth Jangle, wrth i bawb gasglu wrth y drws ffrynt yn barod i fynd. Ai tro nesa! Ond, roedd Jangle yn adnabod Bolgi bron yn well na roedd o'n nabod ei hun. Mae'n naturiol teimlo chydig yn nerfus cyn mynd at y deintydd, Bolgi, meddai'r jiráff caredig. Ond, Paid â phoeni, byddi di efo dy ffrindiau, a nawn ni gyd edrych ar ôl ein gilydd, dwi'n addo! Roedd Bolgi'n teimlo chydig yn well ar ôl siarad efo Jangle, felly i ffwr â'r ffrindiau i gyfeiriad y stryd fawr, a Bolgi'n llusgo'i draed rhyw fymryn. Doedd deintyddfa Dot y deintydd ddim yn bell iawn o dŷ'r anifeiliaid, felly roedd y criw wedi cyrraedd mewn dim o dro. Aeth pob anifal i mewn i weld Dot yn eu tro, ac apwyntiad Bolgi oedd yr un ola. Hoffet ti mi ddod mewn efo chdi? gofynnodd Jangle i Bolgi wrth iddyn nhw ista yn yr ystafell aros. Derbyniodd Bolgi gynnig i ffrind yn ddiolchgar, ac i mewn â'r ddau at Dot y deintydd. A wyddoch chi be? Doedd dim angen i Bolgi boeni wedi'r cyfan. Roedd Dot yn ddeintydd clên iawn. Edrychodd ar ddannedd Bolgi yn araf ac yn ofalus. Gofynnodd iddo faint o losin oedd o'n bita. A chwarae teg i'r ci direidus, atebodd yn onast, gan gyfadda, ella, i fod chydig yn rhy hoff o bethau melys. Cyngor doeth Dot oedd trio bita llai o losin o hynny mlaen, a chofio brwsio dannedd ddwywaith y dydd. Cytunodd Bolgi yn ddigon bodlon, yn teimlo rhyddhad mawr na chafodd stŵr gan Dot, a nad oedd ei ddannedd wedi dechrau pydru. Ond, Y peth gorau am yr ymweliad oedd bod Bolgi wedi cael dewis sticer llachar lliwgar. Dewisiodd sticer efo llun seren arno, gan ei fod yn teimlo fel seren ar ôl bod i weld y deintydd. Seren ddewr. Gadawodd Bolgi'r ddeintyddfa yn wên o glust i glust, neu ella y dylwn i ddeud yn wên o ddant i ddant. Cerddodd y criw tuag adra yn sgwrsio'n llawen, nes i Llew sylwi ar siop newydd sbon, siop losin o'r enw Fferins Ffantastig. Yn y ffenast, roedd danteithion o bob lliw a llun, lollipops siwgwr enfawr a siocledi melys blasus. Hei, dewch bawb, awn ni brynu pethau da i fynd adra fo ni. Roedd pawb wrth eu bodd, pawb heblaw am Bolgi hynny yw. Dim i fi, diolch, medda Bolgi'n llon. Dwi am gael afal mawr coch i'w fita ar ôl mynd adra. A sgipiodd i lawr y stryd tuag at dŷ'r anifeiliad, a'i ffrindiau'n syllu arno, yn geg agored. Bydd yn rhaid i Bolgi fynd i weld Dot y deintydd yn amlach, medda Jangle, a chwarddodd pawb lond i boliau. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does na'm byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.